Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndikulandireni mpingo wa Mulungu mmamawa pamene ndikubwera ndikuyankha funso pa tebulo la adindo limene lachokera ku funso kapena kukufotokozera kumene kunachitika pa 19 April kofotokozera nkhani yokhuzana ndi ku LCD pamene timanena magawo ena zokumanirana ku mayiko achilendo. M'baleyo pa tebulo la adindopa wabwera ndi funso lofuna kudziwa kuti pa gawo lina la kufotokoza kwanu munafotokoza za anthu achilendo amene amabwera kudzapha anthu, kudzasokoneza anthu. Ndiganiza kuti anatengako mbali kumvesera Three Finger of Death -1 imene tinangoitenga nkuyikamo, komanso tinayikamo ndondomeko zoopsa kwambiri za black bleeding. Kunali zotero mu LCD ya pa 19 yabweretsa funso lina lokhuzana ndi kuti kodi anthu amene amaphedwa chisawawa ku dziko la South Africa amene amapha anzawo, tinene kuti anthu enawo amachokera ku mayiko achilendo ngati Tolenza kapena Zero World ndi mayiko ena achamudawatchula pofotokozera yankho la anthu achilendo kuchokera pa mzimayi kuja wakutoleza anapezeka mdziko. Ndiyankhe mpingo wa Mulungu kukuyankhaniso m'bale mokhazikika bwino, koma ndikuyambireni kumtunda kuti pakhale kumvetsetseka kwa nkhani imeneyi. Chachikulu mu nkhani ya zinthu zokhuzana ndi anthu achilendo amene amabwera ku mayiko kudzathandiza kuchita chipongwe, kupha anthu, mwina osati kudzapha anthu koma kuyendetsa nawo zinthu. Azimayi amene amatchedwa kuti mamistress amene amabwera kudzakwatiwana ndi anthu, ndi gawo lina lapaderadera lofuna kudziwanso za anthu achilendo amene amatchedwa mamistress women. Alipo, muli nawo, tikukumana nawo. Dzanali tinali mnyumba imene kuli banja limene munthu anachita ndi mistress women. Zinadziwika pamene timapemphera naye ku area 18 uko. Zodziwika za umboni zogwirika bwino zikuchitika mdziko limeneli. Munthu wachilendo koma ali pa banja, wabereka anawo akuchitanso zinthu zachilendo, mpaka pamene amachita confess kuti ndi munthu amene sakudziwika kochokera kuti adachoka kuti. Zilito mdziko lino lomwe lino lapansi timakana kukhala poyera kuopa kuchulusa zolankhula zimene zimachoka mu anthu. Now, ndimafuna kuti inuyo mumve mpingo kuchokera pa funso limene m'baleyi wafuna kudziwa kuti yankholi ndilipange amplify pakhale kumvetsetseka kwabwino pa nkhani ya chikayiko cha anthu achilendo, kuti nkhanizi anthu amangoona ngati tikungonena. Ndiyambe nkukuvomerani kuti mu dziko la South Africa muli magulu atatu achilendo amene amapita kukapha anthu. Gulu loyamba ndi eni akewo ngati anthu, human being, nzika za mdzikomo zimene zidaperengera khalidwe ndi kuphunzira khalidwe la uchigawenga kuchokera kwa anthu achilendo, kuchokera ku ziwanda zimene zinalowa mdziko la South Africa. Ngati kudziwa kuti dziko limene limasunga anthu a mitundu itatu ya chilendo, South Africa ili pa nambala 3, ndipo dziko lomwelo ngati dziko limene lili pa nambala 3 losunga anthu achilendo m'mayiko onse atatuwa apamwambawa amene amasunga anthu achilendo, ndi mmene mumakhala kuphana kwambiri, kuomberana, kudzimanga. Namba 1 ndi America, kudzabwera mayiko aku aluya. Mukafika pa namba 3
mumapeza kuti South Africa amene amatipatsa nambala 1 Africa yonse ndi manthu mgwiriziri yosunga anthu achilendo amene amasonkhana mtawuni ija. Mukazatsika basi muli mu South Africa mwafika pa Park Station mudzayambe kuyendera tawuni iyi musanakafike kumalo kumene mukufuna kugona muzapeza magulu a anthu ovala matopu koma ataveka ndi kumutu komwe ochuluka apo ndi apo mapeza. Mudzadabwa kwambiri kupeza azimayi atsitsi lovala lija limatchedwa kuti wig koma la golden hair, brown hair, nkhani zosausa. Mudzabalalika kuti mudziwe kuti anthu achilendo ndi ati chifukwa anthunso abwinobwino amavala momwemo. Ndiyankhe kuti lili pa namba 1 dziko limeneli. Koma ine pofuna kukuyankhani kuti mukamvesese bwino kuti zimene ndimalankhulazi zili ndi umboni yake kuti ku dziko lapansi lino kwakhala kukubwera anthu achilendo amene kochokera sikudziwika. Ndikuyambireni kaye posachedwa pompa mu 2003 an identified man adalipo awiri adachita hijack ndege ya Boeing 727 mukafunse ma Americans. Atayamba kuwasaka anthu amenewa anatuluka mu ndege ndi maparachuti ndipo makamera analondola mpaka kukafika pa landing place imene anyamata amenewa adakachita land. Koma atangochita land they were disappeared. Up till today no trace, no kudziwika kuti adali akuti adapita kuti. Boma maiko ndalama zakhala zikupita kukasaka anyamata amenewa. Anasaka kuchoka mu 2003 mpaka na kuzafika mu 2005 akusakidwa. No trace, no what, no what. Anadzayambanso 2015 ndikwasaka up to 2025 samapezeka kuti adapita kuti. Ndipo chikalata chinatuluka kuti anthu amenewa akuchokera ku maiko achilendo ma Americans. Achaina ka technology, achaina cha ukaswiri wakafukufuku, achaina cha ma satellite, achaina chokhala ndi ma drone, okhala ndi ma CCTV omachita monitor dziko lonse lapansi nkumaliona pa makamera awo. Koma these guys were disappear up to date. Sapezekanso. Kwawo ndikuti anyamata amenewa adachoka kuti. Dzikoli limayenda mosiyana kwambiri ndi mmene inuyo mumaganizira. Tisanayankhe za amene akupha anthu mdziko la South Africa kuti ndi magulu atatu nkwafotokozera ine ka created statement muyambekaye kuyenda nane limodzi pa maziko ayankholi kuti mukayambe kukhala sopano ndi chikhulupiriro kuti zimene timanenazi ndi zoona. Ndipo munthu wina kubwera pa internet ndikukuwuzani kuti ayi nzabodza kulibe kwina kwake, ayi kulibe tinafufuza ife anthu ophunzira kulibe. Imene ndi AI yachina Elon Musk mukuzinamiza. Tamverani. Tili ndi mzimayi amene amamutcha kuti Isdra woman 1970. Kunali mzimayi wa ku Isdra amene anapezeka ku Norway ndipo ankalankhula zinenero zonse za dziko lapansi. Koma mpaka pano sanadziwe kuti anachoka kuti ndipo ndi ndani ndipo mungafunike kutani kuti mumudziwe Isdra anali kuchokera ku dziko la chilendo mu Norway. Yayi mukafunse akakuyankhani kuti ife tidalandirapo anthu achilendowa. Ndipo mzimayi ameneyi adayenda chama 1970 mpaka na kuzafika 1974 akumapezeka ku Norway. Ankamutcha kuti Isdra woman. Tamverani. Number 3, panali munthu amamutcha kuti Clasper Hausera
1828 mpaka na mu 1833 Nyamata amaoneka ku Nuremberg ku Germany. Iyeyi anapha anthu mwachilendo, koma ankamufufuza iye, akampeza ndi kumgwira, akamuyeza komanso kumufunsa mafunso, ankayankha kuti ndachokera ku masero aku Hero. Musavutike nane, ine ndachokera ku masero aku Hero. So sikafika pongo kuuzani kuti zachokera ku masero aku Hero, ndikuti muzafufuze maaudio anga ndidafotokozapo za maenje 17 achilendo aku Midima. Achatika mapemphera timati ziwanda zibwerere ku maenje aku Midima, zachokera ku maenje aku Midima, ndidafotokozapo. Ngakhale sina tambalale ine ka created statement, chifukwa zina zimandikanika kuzifotokozera momveka, chifukwa ndimaganiza kuti ndikutali kwa kuti ngakhale ndizifotokozera ndizingowonjezera kutsutsika ndi anthu kuti munthu uyu ngwamabodza amanena zinthu zosamveka bwino, monga anthu ena mumayesa. Koma ndimanena reality zina ndaziona ndekha ndi maso pamene ndimafotokoza. Ndimati ine ndine mboni yoona ndi maso, sinaphunzire, sinimawerenga, koma ndaona ndi maso. Ndipo ndili sure kuti ku dziko lapansi lino kuli mayiko amene sali existed, komanso mdziko lapansi lino kuli ena amene si anthu, amadzaonekera nkumachita nafe. Ndipo ena amakwatiwa ndi amene sali anthu, ndipo ana ena amabadwa kuchokera kwa anthu amene si anthu, ndipo timasunga. Amakagwira ntchito ngakhale mboma woti si anthu, nkukhala mpaka na mapresident koma woti si anthu. Nkhani zake zimakhala zovuta kumveseseka. Nkumafotokoza kuti kuli maseka ndinechi cheuchi acha ali ku dziko lakuti alipo, nkumaona kuti zinthu zimene zizi nzongopeka. Dakumana ndi munthu wina wa trafiki pa msewu, ndataona pa galimoto, anafunsa kuti kodi atoibu ake ndinu? Aja mmangolankhula zina zake zosamveka bwino aja ndinu eti? Anatero wa trafiki amene. Ndata ndine mbale wanga kuti mangolankhula zina zake zoti anthu timalephera kumva. Basi ndanyamata aja mmangolankhula zina zake zosamveka aja ndinu eti? Indekaya zosamveka kumene zinthuzi zofuna kumvesera, koma ndi khutu la uzimu. Tamverani, munthu ameneyu adachokera ku mayiko achilendo, koma nkapezeka ku Germany. Mukafunsa nkhani ya anthu achilendo amene ndikuti ndafotokozerewa, mukalifunse dziko la Germany. Limenelo ndi dziko la anthu ophunzira, dziko la kalekale limene linatumbidwa zaka zakalekale, koma ndi anthu amphamvu anzeru. Mfiliyosofa iwowa ali ndi umboni rekodi ya mayiko wawo kuti anthu ena amachokera ku mayiko osadziwika ndipo amabwera kudzakhala mayiko anthu odziwika, ma Germany. Si ine yani. Mumve pano number 3, mukapeza kagulu kena munthu wina amamutcha kuti Jack the Ripper 1888, anali notorious serial killer amene anapha anthu ambiri. Mumve mpingo wa Mulungu, anapha anthu ambiri, koma kwawo kwenikweni sikunadziwike mpaka lero, koma anapha anthu ambiri kagulu kameneka. Ndipo kadawonongadi anthu ambiri kagulu kameneka. Mumangopeza mizukwa kisole, mumangopeza maskeletoni, mukapita malo ena muzikangopeza nkhalango kuti munthu anafa akumalizika kumene kuola, koma anali maserial killer. Anthu ochokera kwa chilendo anachitidwa trace, anasakidwa m'mayiko ngati Canada, koma sanapezeke mpaka lero. Kutereku mukapita ku Canada ndikukapeza ma-Canadian akakuwuzani kuti zoona zikunenedwazi ku dziko lino kumabwera anthu achilendo amene sadziwika kumene anachokera, nkumadzapha anthu, nthawi zina kuzachita zinthu zabwino. Ndikutengeni mupite m'dziko la China, mukampeza
munthu wina amene amamutcha kuti Satoshi Nakamoto. Ameneyi ndi wa mu 2008 ndiye mulengi wa bizinesi ija imatchedwa kuti Bitcoin. Kodi mumadziwa kuti Bitcoin inayambisidwa ndi unidentified person, unidentified group, unidentified company, no trace, no what. Mpaka pano sadziwika munthu amene anayambisa bizinesi ya Bitcoin. Kodi ndi kampani kaya, kodi ndi gulu kaya, kodi ndi munthu kaya, koma Bitcoin ili pansika mpaka lero. Anthu amalawi munalowa nawo business imeneyi. Kunama kwake mmati online business. Nkhani zosausa. Anabwera makampani amene wa Bitcoin mpaka mmalawi muno. Ofesi yawo anali kutsidya uko line ya National Bank. Chamwambamo pafupi ndi SS Renteka ankakhala mmene. Munkasika msungwana tikamufunsa ankanena kuti ndimakhala kwathu ndi ku Uganda. Tsiku lina mukapita kumufunsa amanena kuti ndachokera ku Burundi. Tidakamufunsapo ndi nzanga tsiku lina akukhala ndi chidwi choti ajoine nawo Bitcoin. Amakhala ku area 3 nsikana amene. Kumufunsa anayankha ine ndili pompo kunena kuti ndikuchokera ku Kenya. Mpaka anapereka address yonse ndi nambala yomwe kwa nzanga. Koma anangochita disappear atatenga ndalama zambirimbiri za anthu. Konkuno ku Malawi disappear, no trace. Kufunsa midzi imene amaine nayo ku Kenya kulibe, ku Uganda kulibe. No existence villages, non-existence villages. Anasowa sapezeka. Satoshi Nakamoto mulengi wa business ya Bitcoin ndiwochokera ku mayiko achilendo. Pamene pakuti muchedwe mupeza ma business otumbidwa mdziko lino amene anthu timajoina koma ndi oyambitsidwa ndi mayiko amene timanena kuti sali pamapu a dziko lapansi. Number 1, ma business oyambisidwa ndi ma second kapena first image aku dziko lapansi. Number 2, ma business oyambisidwa ndi mizimu miuka yoti ikungochoka pena pake munataya kwanu koma chinangouka ngati chimunthu. Pantunda business billionaire kuyamba kumanga dzimanyumba dzimakampani m'Malawi m'mayiko mwawo. Ndikulemera pantunda ndikudziwika chimunthu. Ndikulemba ntchito anthu ambirimbiri kumachita support kuchokera ku mayiko achilendowa. Izi ndizochitika mdziko lino lapansi. Zinthu izi zikamafotokozedwa musamazipeputse pakuti zikulankhulidwa ndi ife anthu a Standard Film Bulutu. Ayi, alipo Angerezi akanafotokoza zimenezi ndiye mukanamva zenizeni. Vuto lakuti chichewa mpaka lero chikukokanikani kumva. Number 6, the green children. Anyamata amenewa analipo awiri koma anali ndi khungu la girini. Amapezeka pamene iwo wakufuna ku England kumene. Tikumveka kuti pamene afikapo chikopa chawo chimaoneka green koma akakhalitsa nthawi zokwana 30 minutes mwafunsa anthu aku England akuwuza ndi kuti pamalo pamene akhala anyamata amenewa pankaoneka ponsepo pankasandulika kukhala green sachingati muchachitira kamiliyoni. Amachedwa kuti ma green children, akhungu la green. Anasakidwa, anaezedwa, anatengedwa ndi kukapopedwa magazi ndi kwaeza sana apeze ndi DNA iliyonse ya umunthu koma anali anthu. Kodi anali ochoka kuti anthu amene? Mukalifunsa dziko la England anthu ophunzira kuja mmapita kukatenga madigiri akuvomera kuti kuli anthu ena amene amachoka achilendo. Sindikudziwa kuti niyo sukulu yanu ndi iti imene mumatsutsa kuti kulibe anthu achilendo. Ndinaonera pa mzimayi uja anapezeka pa FK Kennedy Airport. Kaya ankapita ku Tokyo, kaya ankapita ku Toronto, sizikudziwika. Anampeza ndi passport ya chilendo ya dziko lolemba toleza limene atafufuza lidapezeka kuti kulibe. Nkhani ija itabwera anthu anzeru ophunzira
munatsutsa kuti ayi zimene zizitu zangopangidwa, amene wapanga ndi Elon Musk. Ndili ndi mavideo amene anthu amene munatsutsa kuti nditero kuti pafupi anthu 100 koma anthu 70 anali mbali yovomera kuti iyi ndi AI. Anthu 30 kuphatikiza ine mwa anthu 30 tinali mbali yovomereza kuti ayi zimene zilipo. Mpaka ine ndafunsa funso lakuti kodi ndege zimene zimasowa anyamata ophunzira maprofesa ino mmati zimapita kuti just disappear like that, ngati ndege ya ku Malaysia inasowa ichi yasowera mu m'bado wathu omwewo mpaka lero sipezeka. Mmene alili machini America ufufuzira, machini a Russia, Germany, anyamata wochoka ku Argentina, akaswiri wochoka ku Arab Emirates ali ndi zipangizo zoyezera osati masewera. Amadziwa kumene kuchokera mondwe, amadziwa chaka chimene na mondwe adzafike, mmene dzuwa likhalire, amadziwa chaka chimene kuzachitika dansana, amayeza alili kafukufuku. Koma mpaka na lero dziko lonse lapansi lili pa ma satellite, amaliona pa kamera, koma ndege ya ku Malaysia saiona. Amachita zoom nyanja zonse nkuzika pamodzi pansi pa nyanja, samapezapo pamene panagwera ndege imeneyi. Kutanthauza kuti sikusungidwa ndi madzi, sikusungidwa ndi mtunda wooneka ndi anthu. Ndiye ili kuti mukamanena kuti kulibe mayiko achilendo, zinthu zachilendo zilipo mdziko lapansi. Ndipo mwa ili limangondikhaliranso chenjezo ino amene mumapemphera, muzinena kuti mumapemphera koma zizikhala zenizeni. Chifukwa kapempheredwe ka fegi yaka ndi kamene tajoyinana ndi anthu achilendowa, imalola ali kutchalichi, amapereka nawo, amakhala nawo momwemo, pang'ono ndi pang'ono ndi amene akhala akusanduliza mazikhulupiriro zolondola mzipembezomu. Basi nkumangomveka mbiri yakuti chipembezo chathu anajoyina to majesuit. Kumaganiza kuti majesuit iwo nkanyama kuti mukaocha nkuthira mchere nkudyera nsima. Kujeni ku union kuli majesuit. Kuchanu kulikulu ku America ya Assemblies of God kuli majesuit. Zonena ku majesuit amalowa anthu achilendo. Kutembenuza chikhulupirirocho inu muli momwemo, amalowa ngati madzi mnyumba imene yatsekedwa chitseko, magalasi otseka koma madzi nkulowa. Ndi mmene amalowera anthu achilendo alipo ku dziko lapansi. Number 7, kagulu kameneka amakatcha kuti Semington man, kapena kuti munthu ameneyi dzina lake anali Semington. 1948 ku Australia amapezeka padoko ku beach kujati mapita kokasamba kucha, mukangompeza wangokhala ali kumeneko. Ndipo amapezeka mamawa 8 koloko anthu amapita kumamujambula, basi kamafika 10-11 disappear, akapezeka padoko lina. Koma zimachitika ku Australia. Iye yankaenda mbali mwa madzi. Musayiwale kuti ndafotokoza nkhani ina kuti mziti kuwa kuti iyayi mukunyoza atonga. Tidafotokoza za ziwanda zina zimene zimapezeka mbali mwa madzi, kapena ndinkafuna kufotokoza koma palibe amene anakhala ndi chidwi cha nkhani imeneyi. Mwina ndibwereze motere. Gulu ngati amene Semington amapezeka anthu achilendo opezeka m'madoko, kumalawi kuna amapezeka. Mafusa sozi m'madoko amakanjira, mupite madoko asalima ndi madoko onse otchuka a dziko la Malawi, mphepete mwa nyanja ya Malawi, kutsidya la Malawi, kutsidya la Mozambique, kutsidya la Malawi, kutsidya la Tanzania. Mafusa sozi mmenemo akuwuzani kuti timakhala ndi anthu mbali mwa madzimu amene amadzachita maganyu koma sadziwika kuti anachoka kuti, kwawo ndi kuti, alibe adresi, alibe chochita, amangobwera ngati muchamoma apezera ma street kids pansewu. Mungoona kuti kamwana ka zaka zitatu kakutoleza mtauni, inunso mulile nako chidwi kuti mukhoza kufunsa mmangoti ana masikini
basi zathera pamenepo. Nanga mafufuza kuti masikini iwo chokakuti, kodi ngokungwenya, kodi ngwachiuzira, kodi ngokuti, timafunsa ngati timangokhala phe osafunsa kanthu. Ndi mmene anyamata amene amapezekera. Mukapita mbali mwa nyanja mumabwera anthu ambiri achilendo mmene mucha. Ndinganene malo 5 kapena 6 amene anthu achilendo amapezeka, koma amenewa ndi nzika zobadwira m'matawuni kwambiri, amakonda kupezeka m'matawuni. Kumudzi ndi pang'ono, koma 99% ya miuka, 99% ya anthu ochokera ku mayiko achilendo, 99% ya ma second and first image imachita appear kwambiri m'matawuni. Mukapeza m'mahotela, ndikayamba kulankhula za ma mysterious women, tiliso ndikagulu kena kama chodwa mysterious women, anakachita deploy Lucifer ndikazimayi kamene kamapezeka, kamene ndikuti tidakakumana nako ku 18, kukapeza kuti kali pabanja akubereka ndi ana, koma is mysterious women. Zinali zochitisa chidwi kwambiri dzana ndi dzulo, kuti niyo mkaone kuona kuti wabereka ana, koma zimene akuchita anazo zimene zinatipangitsa kuti mkulu mwini wa ana ndiitane tikafike mpaka pamene tachita discover kuti is a mysterious women. Tamverani, lero akupereka ripoti lakuti kuchokera tsiku limene ndachoka lija kunyumba kuno sakupezeka amayiwo, no trace nowhere kumene apita, anguti asiyatiwa nato. Nkhani zosausatu izi zikuchitika mdziko lino lapansi, ndipo zimenezi ndi zinthu zimene munayenera kumatengapo mbali nkumadziwa kuti kodi chikuchitika nchani, kapena kutcherako khutu kuzonenazi kuti tikhoza kuyenda mochenjera nkumadziwa. Tsono gulu limeneli limapezeka mabichi, madoko, mukapeza amakhala mmenemu akuthandizani kukoka ukonde, mugawana somba, iwo agulisa somba ija, koma kuti mwafunsa kuti kwawo ndikuti simwapeza. Tsiku lina mumangopeza kuti anthu folo padokopo amene muwapanga nawo ganyu kukuthandizani zinthu ndizina ndizina asowa, basi kuli sapezeka. Inu mmati anasamukira kunkope, amene osakayikira ndiye kuti ali kusengabe. Anyamata aja ali kuti anapita kusengabe, munaona kuti apita kusengabe, poti kusengabe kuja kuliba anyamata amene aja anasowa ndithu. Gulu limeneli ndi limene limathandizira nthawi zina pofuna kuti iwo apange survive, kukulengerani nsomba zachilendo zopanda fungo, zovuta kuphika, zosamveseseka, zimene zimabwera mdziko lino kuti iwowo apange survive. Ndi ma agent a Lucifer, koma amachita exist mbali mwa nyanja. Mwapeza amasomba, amasoza amenewa, amapanga nawo kalikonse, amatha kujoina nawo business ya nsomba, nkumakutengera ni nsombazo kubwereserani m'matawuni kuzadya, koma mwina nsomba zija zachilendo zosatha. Ali pansika wa Lilongwe matumba 5 ausipa amene anabwera nawo potsitsa, wagulisa matumba 5 ausipa, koma mawa akhalanso ndi mabero 5 ausipa, mkucha mabero 5 ausipa, mpaka chairman wa nsika wa Lilongwe kudabwa kuti akuluwa amakawodera kuti pakuti daily amapezeka kuti akutulusa nsomba zimene tikugula pano zilipo. Andivomera akamva nkhani imene zikuchitika m'misika ya nsomba. Amenewa ndi amene amatenga ndalama za anthu a business za nsomba. Nkhani yoduka ija yachilendo timaduka nayo mpaka mitu osagwira kuti zapita kuti nsomba ndalama zanga zadya ndi nsomba, wadya ndi usipa, watenga ndi bonya, wandidula ndani. Nkungotengesa mbiri kuti kunsomba kumakhala chitaka, kulibe chitaka, koma nkutheka kuti kumeneku kula nyamata amene adaonekerapo ku Germaniwa. Ameneyo ankamutcha kuti Semetoni kapena kuti Simitoni man. Ndiye sitikudziwa kuti Simitoni linali dzina kapena nchinenero chakadabwidwe cha mtundu wa figala ya munthuyo akutchedwa Simitoni. Ameneyi anaonekera kwambiri ku doko lina ku Australia chaka cha 1948, ndi anaberekana nkuyurukana.
ndimalize ngakhala alipo ambiri. Agent 355 anyamala ku America pamenepo mwandimva. Agent 355 asilikali pamenepo mwandimva. Agent 355 apolisi mwamva. Chifukwa limeneli ndi gulu la intelligent limene linakhazikitsidwa ndi George Washington, president wa ku America. Gulu limeneli ndilo sausa kwambiri, linali la mysterious intelligent. George Washington kumufunsa antchito amene wadatenga kuti no address, no scene, no clue kuti anali akuti, koma nkagwira ntchito ndi George Washington ngati ma intelligent ake. Mukayang'ana ma ID awo, boma la America likutulutsirani umboni ndi kunenawo kuli ma ID agulu la 355, koma ma IDwo midzi imene analembetsa a intelligent amenewa sipezeka mu America, sipezeka maiko onse amene amapanga United States of America, sipezeka ku Africa, sipezeka ku Europe, sipezeka ku Asia, sipezeka no sini, koma anali antchito a intelligent a George Washington. Zinkavuta chifukwa akamanga vanthu m'mudzi mu Americamo agwira anthu akuba nkukaponya ku polisi za America. Nthawi yakwana kuti prosecutor antenge munthu ampitise ku court, amamfunsafunso womangidwa unabwera kuno ndi ndani, ndi amanena dzina la polisi CID amene anakamanga kuzamulowetsa ku ndende. Akayamba kufufuza anthu aja amapeza kuti anthuwa abweresedwa ndi apolisi amene sali existed, sali mchiwerengero cha polisi a dziko la America. Polisi iyi ndi iti? Spirit imeneyi 355 ndiye ndi gulu lija ine ndinalifotokozera kuti labwera lili ku South Africa, libwera ku South Africa, lidzafika ku South Africa, linafika ku South Africa, liti limene limagwira vanthu. Anyamata anzathu ena amene amagwidwa kumene kuja deport amapitisidwa kulindera, amafunsa kulindera munabwera ndi ndani? Jomba Jairos. Jomba Jairos atchula dzina apolisi mu South Africa kufufuza dzina la wapolisi amene anakamanga, silimapezeka dzinalo mu ndandanda wa apolisi wolembedwa ntchito ngati apolisi mdziko la South Africa. No trace, no scene. 355 ndi amene watu ndi gulu limene limauka kuthandizira nawo xenophobia achilendo kupita nakapha anthu mdziko la South Africa pa operation yawo amapanga ija ndi kugwira pakhosi ndi kuzinga wanthu. Makamera nkumaona CCTV kuti uje anapha uje anapha. Boma la South Africa likati lipite likagwire anthu amene amaphanza waja, amakapeza kuti anthu ena they are not existed mu South Africa, koma anagwira nawo ntchito yopha wanthu, anagwira nawo ntchito ya operation bwezani ya ku South Africa. Ija ikumavuta ichi. Nkhani zosausa kwambiri. 355 gulu limene linalira intelligent ndi limene latulukira mu South Africa in another form. Amayesayesa anthu amene wakuchita gulu limeneli limabadwitsa ndi zame pamenepo, limabadwitsa apolisi m'maiko a dziko lapansi achilendo amene apolisi wakapita amakachita discover pa ntchito yawoyo kagulupu kena, kagulu kena, ka department kena, kadzina ku polisi komweko. Mwachisanzo ku army kuti kupezeke military police anali munthu mpaka dzina lilipo amene anatumba military police ndani, amabwera chonchija kuzachita kuzayambisa kagulu aku army kuno kukhale military police idzivala chonchi, mabaleta adzikhala chonchi, nkumagwira ntchito. So kagulu ngati kamene kaja kamayenda kumanka ndikatsegula, ndikamene munakaona kuti kanatsegula city police. 355 the intelligent imene not existed ku dziko lapansi, koma imazapezeka kuti exist chifukwa yangochita create ka group kena kakuti simungamvetse kuti kanachoka kuti kuchita zotani.
ndi zimene zijamoma zimva kuti kuli city police mpaka ku Malawi kuno inotivuta city police anayamba kukakhazika anyamata kuntakataka. Mukukumbukira bwino nkhani imeneyo. Nkumakayika kuti anyamata ali kuntakataka wandani kuti sakufuna kuti bweresera yange pa ini achakwera kuti iye aya kuti khala city police zangoti zi kufera mmazira koma zilipo nkhani zosausa kwambiri. Ineyo ndimalize ndi mzimayi kapena kuti munthu uyu ameneyi ankangomutcha kuti a man in iron mask. Amapezeka ku France, anakhalapo zaka zakalekale 1669 mpaka 1729. Mkulu ameneyi mukakafusa aboma la France akuwuzani kuti ankapezeka ku ndende zaka zonsezi. Wam'manga samadziwika kuti wabwera kudzatani koma amakhala ndende za ku France. Koma iyeyi amakhala ndi iron mask. Amavala chimask kumaso zija zikhwete tivaladzi timavala pakolona zija koma iyeyi chinali cha zitsulo. Palibe amakwanisa kumuvula mmene amavalira sichimadziwika ndipo chitsulocho kuti chinachoka kuti sichimadziwika kuti inali iron ayi, inali copper ayi, inali steel ayi, koma chinali chitsulo chimapezeka ku nkhope. Mkulu ameneyi amapezeka ndende imene yakufuna kuti lerolo ine ndikagwira ukaidi ndende yakuti ankangoyenda m'maukaidi koma anali munthu woti kwawo kulibe. Kumufufuza kuti mwam'manga iye akuchokera kuti kulibe kwawo ndikuti amakhala kuti dzina lake ndani. Ine kuchokera pamene pane mati ndikupasanisoni chithunzi chakuti anthu achilendo akabwera kuno nthawi zina amatha kubisala mzipatala, amatha kubisala mu ndende. Anthu amenewa amatha kubisala m'magulu amene mumasunga anthu pamodzi ngati malo kuja kusungidwa nkhalamba, kumalo kumene kumasungidwa ana amasiye, amatha kubisala nawo malo ngati amenewa nkumachita operate mission yawo kuchokera pamenepa kupita kumene akufuna. Nawo ndinayambira pamenepa pa 37 minutes kuti ndikupaseni umboni wakuti ndizoona kuli anthu achilendo. Ndikuyankheni chimwene ku South Africa kuli magulu atatu kuchokera pa magulu ena ma amene ndafotokozawa amene akuthandizira ntchito ya uchigawenga imene ikuchitika m'dziko la South Africa. Ena amene akugwira ntchito imene ija ndi anthu ochokera ku mayiko achilendo amasakanikirana nawo mzipwirikiti chifukwa anthu onse amagulupu atatu achilendowa amakonda kumene kuli chigulu kuti akasakanikirane nawo ndi anthu. Atha kubwera pa mpira kumene kuli chigulu amapita nawo, kumene kuli amapita nawo. Akangomva kuti iwe amathamanga kupita nawo. That's why mukamapita pa ndewu ukaonerera ndewu kapena kumene kukuchitika iwe nkufuna kusamala kwambiri ana Mulungu chifukwa ndi kumene mumakapezera abwenzi achilendowa. Mumakafunsa funso chachitika ndi chani, mukumfunsa kuti si munthu kungomuona kuti wavala jeans wavala t-shirt ase chachitika ndi chani pa. Mumakhala kuti mukufunsira ubwenzi akukuyankhani koma akulowa akukupangani attack akulowa mwa inu munthu wachilendoyi muntengera mpaka ku nyumba azikakhala nawo ku nyumba. Nkhani zosausa, nkhani koma zosausa. Now gulu limeneli mwachidule limene likupha anthu ku South Africa ndi magulu atatuwa anasonkhana mu dziko la South Africa. Anthu ochokera ku mayiko achilendo toleza amalumikizana ndi anthu aina ka dziko la South Africa kumapha anthu. Milandu yawo silongosoka sidziwika koma anaphedwa munthu. Anapha South Africa nzawo, anapha foreigner koma kuti apolisi sadziwa kuti ndi chani. Ali ndi futi zimene ku South Africa kuja zilibe manambala, sizimapezeka mukafukufuku wa futi za dziko la South Africa kulibeko mapisto kuli mamanemedi ayi.
mapistol a technology advanced level agwira munthu wathawa angopeza futi chipolopolo kuchiyang'ana chinapangidwa kuti South Africa ikusunga zipolopolo zochoka matupi mwa anthu amene anaphedwa ndi zipolopolo, koma zipolopolozo alephera kuzipanga identify mwenjira ina. It's unidentified bullets. Kodi mukuziwa zimenezo? Identified handclapped. Kumampeza kuti munthu ali mu unyolo koma ndi unidentified. Palibe company imene inapanga unyolo umenewo. South Africa ikusunga zimenezo. Futi anapanga ndani? South Africa ikusunga ilibe kuti anapanga, no trace. Dziko likuyenda mosiyana ndi mmene tikuyendera. Ndikukuvomerani pamene ndikumaliza 40 minutes kuti amenewo ena akuthandizira uchigawenga m'maikomo ndi anthu achilendo. Chifukwa chake kumalawi kuno zitipeze amenewa amagwirisidwa ntchito ndi anthu amene ali m'mipando pa nthawi imeneyo, kapena kubwera mwakufuna kwawo kuzagwira ntchito za chilendozi, zakuti china chake chikachitika ndikulephera kudziwa kuti kodi wachita chimene chindani nanga chayambika pati. Tiyeni ana Mulungu tibwere kwa Mulungu ndi kukhulupirira Mulungu. Ulendowu tsopano ni makilomita ochepa kuti tifike pa gombe lodala, pamene tikakumana ndi misewu iwiri, wina wopita ku Gahena, wina opita ku moyo osatha. Tsiku la chiweruziro chathu likufika. Tiyenera kudziwa kuti tikazamaliza kudziwa konse kumene mukundifunsaku, phindu lanu lidzakhale kukonza moyo wanu ndi kukalowa mparadizo, kuti izizi zikaoneka zonse in full picture tikakafika kwathu. Zidali chonchi. Ine ngati ndikapulumuke nawo ndikakhala vindicated tikakapulumuka, chifukwa zimene timanenazi tsopano zimene zikadziwika kuti oye ajayi aujena aja intelligent aja chakuti aja anali akuti, abusa ajawa anali akuti, atumiki ajawa anali akuti, gulu lijali chinapha mwana, chinadya munthu, chinaononga mudzi, chinaononga business. Muzachidziwa tikakafika kwathu. Dema wandisiya atakonda dziko lino lapansi. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala upanga subscribe. Sikomo.